su bailar. Compadre abusivo, ¿no? Fogata. Carlos, ¿tu celular está cargando? Sí, ¿Pero te has fijado si está cargando? sí, ya lo he puesto. Ya has fijado si está cargando. Está conectado, pero... Salvo que bien. Ay, perdón. Yo no he hecho nada. Todo lo bonito que había aprendido y se apagó. ¡Hola! ¿Estás grabando? Sí. Ay, qué bueno. Hola, Estrella. ¡Viva fueguito! Salud, Estrella. ¿Salud? Saluda. Ah, mira, ve. Mira. Va a calentar la brasa. Está frío. Un, Tengo que tapar a mi bebé sin creer. Ahí ya, tápale. un movimiento fácil y se prende todo. No se ve nada. Padre, tráela acá, su bebé cicle. Tapándolo, no se ve nada. ¿Tiene linterna? Toma. Ya se están extinguiendo. Ya se está extinguiendo. ¡El fuego! Hay que meterle a esta cachorrita para que prenda más. No, ¿cómo le das a meter aquí? Ya está muerto ya. Muerto. ¡Gordito! Saludos para radioprograma. Ya está muerta su última. Ay, se pasa. Mira, se cae. Ay, se está cayendo tu bebé single. Corre, se ha movido. ¿Para qué lo has hecho? Ahorita va a haber terremoto, se va a caer. Se viene. No, pequeñita acá. Carlos, apaga el radio. Apaga el radio. Se viene. ¡Viva! Y se apagó. ¿Estás grabando? ¿Estás seguro? Sí. Oh, grábate a ti. No puedo porque es oscuro. A mí tampoco, entonces. Ahorita cuando tu papá prenda te voy a tomar toda la grabación. Esto lo voy a convertir a YouTube. Mira, está por Lo haces, bien. no sé qué te hago. Hace raro. No tiene gente. Mi amiga Estrella sale por primera vez tenía, la primera vez en tenía, cámara. No tiene. Lo siento. No tiene batería. Ay, ve, ni cuenta esto. Seguro que no tiene nada. ¿Cuál? Mi batería está en 22. No se mira. ¡Viva! Mis hijos son los Ay, que llenan qué el rica carro, almohada. mi celular a mi Estoy cartera, utilizando porque un yo Ay. Ella tiene No pongas tu pie donde me he sentado. Los tres no le hace caso. Es claro, ¿no? Claro. Medio claro. El celular, hijo. Cuando lo pones bajo sí es medio claro. Por eso es lo que estaba diciendo. Ay, yo estoy Una vara. yo no me cambié. A ver, ¿me puedo hacerlo? Pásame, ahí estoy más cerca. Ya pues. Ajá. Métele ahí la hojita, ya está agarrando el tronco ya. Una vez que agarra el tronco. ¿Qué ya pasa, tronco? Se está prendiendo. No digas viva, porque te grabo. ¡Viva! Ahorita. No se mira. No puede ser. No se mira. Ay, Carlos. ¿Para qué te sientas así? Cuidado que le pisas la cola. Ahora sí. Pa, te ve todo de Tahualdia.